Upe' patu seddi makkunrai, ko natedduki uruaneta jam 4.30 atau 4.30, oto'ni andi mala wae jenne to sibawa no masigi'e. Mabela-bela dipake motoro'e. Makkeda malaeka upe' pe seddi keluarga, rierengngi pappedalle pahallala pole Puang Allah Ta'ala, mabbarakka nonroi bolana, lokka to masigi'e beribadah napake kendaraanna. Apalagi motor dinas, luar biasa itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Mobil dinas, biasa kalau makkatobba maccarama, mega itu mobil dinas di masigi, alhamdulillah, ya serta camat, selamat ki pake oto pappedallena Puang Allah Ta'ala daripada masyarakat, pammasena Puang Allah. Nalitutuki ro malaeka. Motoki mattahajju, baca-baca surah Fatihah, apalagi malam Jumat, baca surah Al-Kahfi, nalitutuki ero malaekae sampai terbitnya fajar. Ele, nonton siki masa sempajang subuh. Warrabi'u, yang keempat, barakkana sempajang berejamae, yamurru ala siratikal mustaqim. Dipaleteki letengnge siratal mustaqim bagaikan kilat. Ada berpendapat tuppu 30.000 tahun, datar 30.000, turusi 30.000 tahun. Engka to nappi tuppu matu kasi menrungi koro, aga riawana apinna neraka, bahan bakarnya manusia dengan batu. Malaeka magi ro nakasi naonrung ummaku. Makkeda ro ummamu Muhammad, tacciceng-ciceng massempajang. Jadi menrungi leteng. Engka to pertengahan menrung iyaro ummamu Muhammad, kurangi puasana. Jadi, iye puasa tomatoa malebbiki engka hadir, ko engka kallata di bulan Ramadan yang lalu, engka laloki suluri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Wa qad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث، "فمن أصابه فتنة فليتعصى." رواه البخاري ومسلم. Alhamdulillah, wettu mabarakkae, upuaro ritu appakarajaku lao ri tomatoa malebbiki engka hadir. Silessureng malebbiki, pada engkaki siuju rupa ri onrong mabbarakkae untuk mengenal lisunna pammasena to malebbiki, to ripuji-pujitta Puang Hajjah Buni binti Abdul Qadir. Pada loni mi secara ikhlas, millau doangengngi secara berjamaah, naribacangeng suratul Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan barakka'na baca Fatihata nennia amala-amala madecenna to malebbiki ri wettu engkana to ri lebo'na iye lino, weddingngi mancaji paddaraga-raga nennia pappassalama lao ri alena ri alamul kubur, apalagi malam pertama, wedding nalete pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba riona Puang Allah Ta'ala, salamun tibtum fadkhuluha khalidin, salama iritu matti alam kubur manguju lao ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, namasagena kuburu'na, matajangi kuburu'na, lolongangi penyameng, salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Jadi, keluarga, teman-teman lebbiki engka hadir, ripominasaki sabbara, wa basyiris sabirin, pada engkaki ritu sabbarakiangngi, nasalaki to ripuji-pujitta, ikhlaskan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, naripuada inna lillah, polekkoki ri Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, melo toki lisu paimeng mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Hanya perbedaan waktu saja, tomatoa malebbiki engka hadir. Sebali bolata 4 hari, 4 malam yang lalu kasi juga bertakziah. Idi sekko natimpa musibah, engkaki ritu sabbara. Keluarga kita juga ditimpa musibah, lettosi ro musibana. Pada-padanna banjir di Parepare, tenggelam juga di Jumpandang 1 meter. Di Jakarta saya lihat gempa, banyak kasi bangunan yang rubuh dan runtuh, tomatoa malebbiki engka hadir. Jadi, narekko engka muki sabbara, engkata natimpa musibah, alladzina iza asabatuhum musibah, naripuada inna lillah, polekkoki ri Puang Allah Ta'ala, risadari makkeda melo tokki lisu paimeng mangolo ri Puang Allah Ta'ala, hanya perbedaan waktu saja, tomatoa malebbiki engka hadir. Aga namelo ritiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala, koniro napannessa Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, juz 29, surah Al-Mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Masse Puang Allah Ta'ala pancaji atuo-tuongnge ri lebo'na lino. Nennia Puang Allah Ta'ala napancaji to riasengnge amatengeng. Pada-padanna denre napancajingangngi esso Puang Allah Ta'ala 12 jam. Datang lagi malam 12 jam. Pura esso wenni, makkotoni ro kehidupangnge, puraki to, kita akan mengalami namanya kematian. Iyanaritu kullu nafsin sa'iqatul maut, sininna iyaro makkenyawae pasti mengalami namanya kematian. Hanya perbedaan waktu saja. Engka to umuru malampe pada Nabitta, engka to lalloi Nabitta, engka to de' narapi umuruna Nabitta, sittina wa sab'una Nabitta, antara 60 dengan 70. Dalam sejarah, ada yang mengatakan Nabitta usia 63 tahun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahsanu amala, koniro nalorongki Puang Allah Ta'ala pigi amalatta, pannennungengngi sempajang berejamata, alhamdulillah. Termasuk kasi almarhumah denre tomatoatta, risempajang parellui nappa ripadecengi doko iyaro. Parelluna iyaro topaneta, parellu kipayana tomateta. Nasaba risempajangi nasaba teppe. Alhamdulillah, mega keluargata kasi. Dena risempajangi, palingan sholat gaib karena jatuh di pesawat atau tenggelam atau tertimbun tanah, tomatoa malebbiki engka hadir. De' tona dikapani kasi. Iya. Loki ro berdoa saja, de' lo doangan mi Bapak untuk melebihi. Idi alhamdulillah, mudah-mudahan ya tomatoatta si alhamdulillah dipassokkumo. Idi makkue de'pa ga jaminan dari Allah. Jadi loki mappesawa Jakarta, tapi menuruni pesawat ternyata sih, tabayangkan sih. Atau datang gempa seperti di Jakarta, banjir, wala haula wala quwwata. Jadi, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sempajang mannennungeng, apalagi dilaksanakan secara berjamaah, pemecah masjid. Nasenna Nabitta, "Man shalla salatul khamsi ma'al jama'ah falahu khamsatu asya." Nigi-nigi pannennungengngi sempajang berjamaahna lima kali sehari semalam, falahu khamsatu asya, rirettu pammase barakka lima sewwa-sewwa. Al-awwalu la yusibu faqru fid dunya, yang pertama hidupnya selalu merasa senang bahagia, al-faqru fid dunya, ripabelai pole ri akasiasingnge ri lebo'na lino. Alhamdulillah, sepatutnya kita syukuri nikmat Allah, kebolata sederhana, syukuri dengan bagaimana carata syukur, jonro tu beribadah. Poleki masigi e mabbere jama, wenni moto siki masa sempajang hajja, mangaji-ngaji ko di bolata, itu mensyukuri nikmat Allah. Apalagi narekko malalaleng penni motoki massempajang, aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr, inna qur'anal fajri kana masyhuda. Wa minal laili fatahajjad, otoki ri seddi wenni tettong massempajang hajja. Sempajang tahajud. Magaro Nabitta, torijami tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, wenni-wenni moto massempajang hajja, sempajang tahajud, tasbih, baru tutup dengan witir. Jadi usahakan ro wenni motoki patettong massempajang tahajud, sempajang hajja. Nasaba koniro pammasena Puang Allah, baru kita berdoa. Sementara keluarga kita, tetangga kita mungkin tertidur nyenyak, sulusul lail, sepertiga malam. Riale barakka setelah salat Isya pale, sassempajang sunnah, berdoa, membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Allah berfirman, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmah." Dengan bacaan Al-Quran, Allah memberikan syafaatnya, pertolongannya, warahmah, pammasena, rahim, nikmat rahmasena, namaseki Puang Allah Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, enre khatamul Quran, bacangangi pole pesantren, nappa diantara terus. Ko ritemmerangi ro tellota baca Quran, baru diantar jenazahnya, naseng anre gurutta pangilati, 70.000 malaika millu doang. 70.000 malaikat. Wettunna nol koma, pangjelas nenju panda, pangjilati manro. Kalau pawena masa nol koma, pangjita, tak bahaya itu, tajam terus. Ya, tiga malam kami. Bayangkan, 70.000 malaika mello doangeng ko dihatamkan Al-Quran. Kita pura sero mata-mata siki baca-bacana Quran. Malam minggu pole mekako. Bacana ni zikrullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ero sikkiri, nappasengnga ro anre gurutta Pang Junede si dibaca-baca ro wenni-wenni. Ko de nulle palettu iro malampe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Karena kita dalam keadaan sakit, inaro dibaca Allah, Allah, Allah. Naseng ko iyaro naccappuri kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, amatengeng millau-lau kittama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu malam minggu lalengnge zikrullah Allah. Pemulana wangkalinga sama, napakira cedde jari ataunna. kasi almarhumah ro tomatoatta, kajata sale kasi namanya penyakit begini. Doro ritajeng malampe, naiya ponco akkoro abbuna Puang Allah Ta'ala. Bangkang sale surat tadi malas tiba-tiba juga meninggal tomatoa malebbi kita. Yang kedua, barakka'na ero sempajang berjamaah, iyaro kuburu'e situli matajang iyaro kuburu'e. Masageni ero kuburu'e. Bayangkan ro denre diantar jenazahnya ke kuburan, panjangnya 2 meter, lebarnya 1 meter, digali ke dalam 2 meter. Riputtamani ri laleng kuburu, kain kapang saja, tinggal lembar lima lembar, pasangan toni pakaian ihram. Ditutup papan, ditimbun dengan tanah. Iya singka koro lokko makkutana, dua malaikat nautus Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Mungkar wa Nakir. Subu denre mate ri pammasena malaikat Malakul Maut nautus. Iyanaro passarangi nyawa. Mungkar wa Nakir ritanai ki laleng kuburu, jaji mati selesai persoalan de, ritanai si ki laleng kuburu, man rabbuka, iga puammu. Nabantu ni sempajatta. Allahu Akbar. Makkoni naseng Puang Haji. Barakka'na sempajang berjamaah. Nasaba tattutu'ni matae, oh, iya. Ateki ditutup matae, mulut. Tapi iga na mabbicara amalatta, amalan salihah. Sempajatta nabantuki. Makkoni naseng Puang. Yakko menjawab kalimat takbiratul ihram, Allahu Akbar. Koni naseng Puang Haji. Man nabiyyuka, nabantu siki sempajatta dalam kalimat syahadatain, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapadecengi lalo ro syahadatta Muhammadur Rasulullah. Nabi Muhammad suro mateppe'na Allah Ta'ala. Tania siki man imamuka, nabantu siki makkoni Puang Haji barakkana mengaji-ngajiki antara maghrib dengan isya. Bulan Ramadan dihatamkan Al-Quran. Pura siki massempajang subuh mengaji-ngajiki apakah satu juz. Ko de dulle pale satu juz satu hari, usahakan satu lembar. Tapi biasa kita program kalau Ramadan satu juz satu hari. Jadi 30 Ramadan kita hatamkan Al-Quran yang terdiri dari 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Napiki baca Bismillahirrahmanirrahim, itu luar biasa pahalanya, apalagi puraki majjenne sempajang luar biasa, teman-teman lebih. Man imamuka, bette baca Qurangnge, imami Al-Quran. Amakkoni naseng Puang Haji barakkana baca Quratta. Terjawab pertanyaan. Ada lagi beberapa pertanyaan, makkedani malaika'e, aja'na naseritanai nasaba sempajanna mappebali, baca Quranna mappebali, amala'na, lisuni mangolo Rabb Allah Subhanahu, epa polena nasettani haji. Iga mappebali sempajanna, baca Quranna, amala'na, taroni nasettennang di alamul kubur, menikmati pammasena Puang. Masageni tu kuburu'na, matajang kuburu'na, lolongangngi pappenyameng, salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Aro barakka'na tomatoa malebbiki iya sempajang berjamaah. Jadi engka laloki pannennungengngi ro sempajang berjamaahta ri wettu engkata iye, narekko kesempatan Puang Allah Ta'ala, kesehatan. Nasaba engka matu tu sewa wettu loki no berjamaah, weh, natari kesehatanna Puang Allah Ta'ala. Sepo ngaji biasa sipa berjamaah, tiba-tiba sakit, natari siro kesehatan Puang Allah Ta'ala, apalagi ko stroke ni, de lelok masigi itu, teman-teman lebih cinta. Jaji iyaro matajang kuburu'na, masagena kuburu'na pabberjamaah. Pernah saya takziah di Taccipi, depan polsek, ada situ lorong kuda mati. Seddi tomatoa ustaz, tongeng masagena kuburu'e, maka asal pabberjamaah ki Puang, insya Allah pammasena Puang Allah Ta'ala, najanciki masagena kuburutta, matajang kuburutta, lolongangngi pappenyameng, nacotajang pa lampu 100. Ko de mateppe Puang, na tacoba-coba ni siki mate ko pabberjamaah moki. Insya Allah matajang ko de lisu muki protes ka di pesantren atau di Mansari atau si coba-coba ni. Tapi alhamdulillah di mana to gagal lisu, berarti matajang ero kuburu'na pabberjamaah, masagena kuburu'na lolongangngi pappenyameng, salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Wasalis, yang ketiga, barakka'na ero sempajang berjamaah, kitabahu biyamini. Ripatarimiki surat amalata dengan tangan kanan. Biasa tu di sekolah, nak, penerimaan rapor, terima dengan tangan kanan, naik kelas. Nilainya bagus. Makkotoni ero to dipatarima surat amalana dengan tangan kanan, kitabahu biyaminin, nasaba megi amala madecenna. Itulah yang mengantar ke surganya Allah. Iqra kitabak, tuttuni sura amalata, degaga mallinrung. Khairan yara, syarran yara, sekecil apapun. Namuni laona ada 1000 rupiah dassidekkang, atau poleta dipinung satu gelas, itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Engka to tau dipatarima sura amalana kitabahu bisyimali, nasaba lima abiona. Ke neraka dulu, nasaba megi dosamu. Ketimbang amalata, termasuk makuttu massempajang. Yang kalalu kiro pannennungeng sempajatta, setolao ta to mateta disempajangi. Jadi sebelum kiro disempajangi, ati nululangki massempajang, jangan mengulur waktu. Ko yollirani sempajangnge nasenna Nabitta, "As-salatu ala waqtiha," salatlah tepat pada waktunya, dari masjid ke masjid, menarana masjid matanre maneng. Salatu salamu alaih, bangunlah, ikanlah istri. Karena tanggung jawab di rumah, laki-laki adalah punya tanggung jawab. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul wa ra'iyah. Akan dipertanggungjawabkan itu keluarga, Kak. Iya. Jadi laki-laki ini punya tanggung jawab. Mega tu pakkutananu ro ni. Idi makkunrai puang, ditanaki massempajang manata, alhamdulillah massempajang. Idi bu massempajang mato, alhamdulillah. Selesai. Idi urone, postas massempajang manata, alhamdulillah. Bineta, sempajang mo. Idi ditanya toki. Pemimpin ko, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pemimpin. Jadi meresa tu di ruang mega pertanyaan. Ko de dassempajang, indonata massempajang, ada ki, ke surga, mati neraka. Jadi, tadui, upa patu seddi makkunrai, Ko natedduki uruaneta jam 4.30 atau setengah lima, oto'ni andi mala wejenne to sibawa no masigi'e. Mabela-bela dipake motoro'e. Makkeri malaika upe' pe seddi keluarga, riarengngi pappedalle pahallala pole Puang Allah Ta'ala, mabbarakka nonroi bolana, lokka to masigi'e beribadah napake kendaraanna. Apalagi motor dinas, luar biasa itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Mobil dinas, biasa kalau makkatobba maccarama, mega wita mobil dinas di masigi, alhamdulillah, ya serta camat, selamat ki pake oto pappedallena Puang Allah Ta'ala daripada masyarakat, masih Puang Allah. Nah, ditutuki malaikat. Motoki mattahajju, baca-baca surah Fatihah, apalagi malam Jumat, baca surah Al-Kahfi, nalitutuki ero malaika'e sampai terbitnya fajar, ele nono siki masa sempajang subuh. Warabi'u, yang keempat, barakkana sempajang berejamae, yamurru ala siratikal mustaqim, dipaleteki letengnge siratal mustaqim bagaikan kilat. Ada berpendapat tuppu 30.000 tahun, datar 30.000, turusi 30.000 tahun. Engka to nappi tuppu matu kasi menrungi koro, aga ri awana apinna neraka, bahan bakarnya manusia dengan batu. Malaika magi ro nakasi naonrung ummaku. Makkeda ro ummamu Muhammad, tacciceng-ciceng massempajang. Jadi menrungi di leteng. Engka to pertengahan menrung iyaro ummamu Muhammad, kurangi puasana. Jadi, iye puasa tomatoa malebbiki engka hadir, ko engka kallata di bulan Ramadan yang lalu, engka laloki suluri sebelum datang Ramadan. Udah ngeppai mangolosi Ramadan tomatoa, tak terasa, mega ni undangan ceramah Ramadan. Iya. Jadi, sedih sih, tau, raja sabar Ramadan. Mungkin akhir bulan tiga masuk si Ramadan. Engka to melo ni lettu, menrungi kasi, jara-jara mappatomba masigie. Semua. Magai? Madorakai lao ri dua tomatoa pajajianna. Allah berfirman, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Pada engkaki ritu sompi Puang Allah Ta'ala pegau'i passuronna niniri pappesangkana, wa bil walidaini ihsana, pakalebbi lalo iye tomatoa pajajiatta. Kenapa ya Rasulullah? Summa ayyu amalu? Amalan apa yang diridai oleh Allah? Termasuk birrul walidain, appadecekki lao ri dua tomatoa pajajiatta. Qala sa'altu ya Rasulullah, summa ayyu amalu, amalan apa yang diridai Allah? Iyanaritu to mappadecengnge lao ri dua tomatoa pajajianna, iga yolo upakalebbi ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, ummuka, ibumu, pakalebbi lalo indo'ta. Apalagi seorang ibu pernah mengandung kurang lebih 9 bulan. Ressana ro, Pak, ko mattampu'i seddi makkunrai 9 bulan, we, kesitu, luar biasa ro. Hargailah ibu. Ya Rasulullah, siapa ibumu yang melahirkan antara mati dengan hidup? Pernah saya takziah di Sawah Barabbo, seorang ibu melahirkan, tiba-tiba pendarahan, dibawa ke rumah sakit. Anaknya di bayi tabung, ibunya diantar ambulans pulang. Demi untuk menyelamatkan seorang anak, ibu kasihan korbankan diri. Pernah juga di Cabalu dekat Jembatan Panjang itu. Anak pertama lagi kasihan begitu. Tidak tertolong ibunya ke rumah sakit, pendarahan, begitu dia meninggal. Pernah juga takziah ke depan si melima baju kasihan meninggal ibunya karena melahirkan seorang anak. Yang menasa Nabitta mati syahid. Mati syahid melahirkan, tiba-tiba meninggal. Anak-anak tuntu paddissengeng, ya, begitu dia meninggal. Mempertahankan negara, negara ini. Itu digolongkan juga mati syahid. Jadi, teman-teman lebih kita hadir, engka lalo ki pakalebbi ero tomatoatta. Gakke tauraki menru pura letengi siratal mustaqim, melo ni lettu, tiba-tiba kita jatuh kalau kita durhaka kepada orang tua. Imma yablughanna al-kibaru ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, engka laloki mappuada ada makessing lao ri dua tomatoa pajajiatta, sebagaimana ibu bapak mendidik kita di waktu kecil. Mam, anreki na, mim, kita 10 bulan, 11 bulan, dua napaguruki jokka nakkatennie dua limatta, karena itu kasih sayangnya orang tua. De' nakkeda tengnga benni matinro kita haus, datang menyusui, bangun menyusui, bapak ambilkan makanan. Itu hak kasihani. Siapa lagi yang patut saya perlu pakalebbi? Abuka, bapakta, ipakalebbi itu bapak, karena bapak mencari rezeki, sesuap nasi, taccede, taccede, ero kasina, Pak. Apalagi kemarin corona, luar biasa itu mencari rezekinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pada engka laloki pakalebbi tomatoatta, ko nasalani tomatoatta, pannennungengngi mello doangengngi lakkinu mautakum di suratul Fatihah, surah Yasin, khatmul Quran, tatemmara Quran baca-baca. Sipappedalle kita ke masjid, sedekah di masjid 1.000, 2.000. Ko de' gaga pale anak-anak, Pak, si teman-teman lebih kie, iyanaritu waladan saliha, anak reta. Mungkin ada anak reta biasa dari Cina, ongkoso sikola, 1.000, 2.000, 100.000, Tette doangang iro amureta, ini sebagai anak. Siaga to mure biasa di Cina to manang, ngaraka si narekka sisebbu loki menre Bone riolo massikola. Tassiratu mopo to langsung poppe elo kalesso. Saya dulu sekolah SMA 1 ini lapangan baru kuliah sebenarnya. Punna rekki ro dui amureta, lagi to mana biasa ku mega duina, taro aga dawa kasoro e. Tidak isi ko, luar biasa nilainya dulu itu. Kena tassiwang oto, talimangngesso, tassiratu, siratu, 200. Iya pakalebbi tomatoatta, dello doangeng. Idi sebagai anure, sappu sisa sebagai golongka anak saleh, waladan saliha. Dena kada Nabitta waladun, walada anureta, anakna sappu, iya lokong katomanang, ale anakna anureta, sappu setta ripassikola, diongkosoki, kasih sedekah, itu mabbarakka teman-teman lebih kita. Kemudian yang kelima, diputtamaki ro suruga pammasena Puang Allah Ta'ala wala hisab, tanpa dihisab. Dena ritanaki, makkeda maga madeceng ni sempajanna, alhamdulillah. Puasana, alhamdulillah. Apalagi sudah melaksanakan haji. Al-hajju asyhurum ma'lumatin faman farada fihinnal hajj fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. Nabi bersabda, "Al-hajju mabrur laisa lahu jasaan ilal jannah." Nigi-nigi naseng Nabitta papole haji mabrur, iyanaritu haji natarimai Puang Allah Ta'ala, Laisa lahu, de'gaga pamale'na, ilal jannah, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Upe'-upe' tomatoatta sudah menyempurnakan rukun Islam yang kelima. Makkokoro susah haji. Kemarin 2 tahun ditunda pemberangkatan haji. Saya sudah mendaftar 10, 12 tahun, 2010 belum diberangkat karena ditunda lagi, ditunda. Engka ro dui biasa 20 tahun, 30 tahun yang lalu, setor 20 juta langsung berangkat setelah Ramadan. Nomor Ramadan biasa. Orang tua saya dulu 50 tahun yang lalu, setor 5 juta langsung berangkat. Nah, koro daftar tunggu di bawahnya diperkirakan 30 tahun, kan 30.000 daftar tunggu. Kurangi lagi corona 3 tahun, ini satu kloter saja berangkat. Susahna ero ripapole reseng haji, teman-teman, dan. Jadi, sebagai kesimpulan, yang pertama, wa basyiris sabirin alladzina isa asabatuhum musibah, ripomenasaki sabbarakiangngi ri engkata iya natimpa musibah, pada-padanna amatengengnge, ikhlaskan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti kita merasa sedih, maddenne' mutu taccede', taccede' satu hari, satu minggu, satu bulan, atau malebbiking hadir. Kita ikhlas, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Masse' to sabbara'e, engkana natimpa musibah, natarimai ro paccobana Puang Allah Ta'ala sebagai ujian, engki sabbara', insya Allah riamasiki Puang Allah Ta'ala. Bayangkan ro Puang Allah Ta'ala mamasiki. Pemerintah nabako namaseki sibawaki manre pelayanan luar biasa. Biasa sibawaka pambaso, wakil bupati, pernah juga sama-sama gubernur dulu. Pelayanan luar biasa. Maga naro kira-kira ko Puang Allah Ta'ala mamaseki. Nabitta moliki ri suruga. Pegero salawatta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cicekki massalawa lao ri Nabitta, Allah memberikan syafaat 10 baratta appalang. Bahkan kalau kiro mita kuburu sudah dibacakan doa Al-Fatihah, Puang, barakka'na baca Fatihaku, passagene kuburu'na, tajangi kuburu'na, terimi amala'na, addampengangi dosana, taputtama ri surga pammasita, Puang. Kita bersalawat supaya masuk kuburu. Jadi, kalau ada keluarga itu tersiksa alam kubur, bacakan perbanyak salawat dengan bacaan Al-Quran. Kemudian, engkaki ro nasale-sale suro malebbita, engkaki sabbarakang ikhlaskan kepada Allah. Ko engka pale kesalahanna, riaddampengang manengngi, dirampe manengngi ro sininna decenna keluargata. Kalau ada keluarga meninggal, tarampe manengngi sininna pappedecenna. Ko engka pale kesalahan, diaddampengengngi, apalagi ini malam pertama alamul kubur. Engka pale utang piutang berhubungan dengan ahli waris yang ditinggalkan, ko situnajang rihallalakiang 1000, 2000, hallalakiangngi bacakang Fatihah na barakka. Engka pale kallana yang dipidiakan, fafidyatun ta'amu miskin. Ko de'to gaga, puasaki denre niakku puasa, pas lo abu bacangangngi lo pangaji e, pabbarakkai puasaku, tatteppi appalanna. Ko de'to gaga pale kallana, ditamba-tambiangngi amala'na tau lawaka, termasuk massidekkeki, noki masigi e, gajina sedekah 1000, 10.000, yo, tambah siro amala'na, apalagi di pesantren kita bangunkan. Masjid, sumbang masigi e, man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan ilal jannah, nigi-nigi massumbang ri masigi e massidekka, baitan ilal jannah, riabburatte bola ulaweng ri lalenna suruga. Pokoknya bola batu itu diabburu, tapi matu pamale'na ri sumbangatta ri masigi e, bola ulaweng nabburakki Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Marilah kita istighfar, baru bersalawat kepada Nabi, nappa nello doang aku matotta pengaji sunyi. Astaghfirullahal aliyul azim, astaghfirullah, astaghfirullahal aliyul azim, astaghfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha wa wassi' nuzulaha min riyadil jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah segala dosa-dosanya, pangalebbiki, pangajjabu. Abdul Qadir. Ya Allah, terimalah segala amal ibadahnya dan masukkanlah ke Jannatul Firdaus. Salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lebih dan kurangnya mohon maaf. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.